шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы аинтерес зҵоу, зегь раасҭа илахҿыху адырраҭара «Ақәыԥшра астудиа Time». Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Аԥсны аԥсабара шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Кыр рацәала изызҳауа аҵиаақәа рхыԥхьаӡара 2000 иреиҳауп. Урҭ рахьтә Аԥсны мацара ада адунеи аҟны даҽаџьара иуԥымло 125 ҵиаахк ыҟоуп. Дара аендемқәа ҳәа ирышьҭоуп. Аҵиаахқәа зегьыҵәҟьа рыхьӡқәа еиқәымхаӡеит, аха иахьынӡазалшо аҵарауаа урҭ рыхьӡқәа реиҭашьақәыргылареи рыҭҵаареи иаҿуп. Арубрика «Ашьхардац», ажәа лысҭоит Саломеиа Қаџьаиԥҳа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, иахьа сара саацәажәоит бзиа избо аҵыҵындра, земляника лесная ҳәа ззырҳәо. Аҵыҵындра 10 сантиметр рҟынӡа агылара аманы, кыр шықәсала зызҳауа ҵиаахкуп. Аҵиаа зегьы ахәыԥшқа рықәуп. Абыӷьқәа маҿабӷьуп, ԥа-хԥа бӷьыцны ишьақәгылоуп, игьежьны, иаазыхәхәо уҳәаратәы иҟоуп. Абӷьы аганқәа ҭыԥҟоуп, ҵаҟала ираӡны ԥштәыла ахәы рықәуп. Ашәҭқәа хәышәтәыцны ишьақәгылоуп, ишкәакәоуп. Ашәҭмаҟқәа аууп, ԥа-ԥшьбаны имҿаԥоуп. Ашәҭқәа акака рҿоуп, иҿалашәырхқәа ҟаԥшьуп, ихагьежьны иаазыхәхәоуп. Агьамагьы хаауп. Абри ашәырхга иалырхуеит еиуеиԥшым афатә ҷыдақәа, ишәҭуеит аԥхынразы, лаҵарамза анҵәамҭа инаркны рашәарамзанӡа. Иҿалашәыр уфаратәы иҟалоит нанҳәамзазы. Адунеи аҿы аҵыҵындра злоу агәыԥ еиднакылоит 15 ҵиаахкы. Урҭ рахьтә Аԥсны иазҳауеит хԥа. Аҵыҵындра абыӷьқәа инарҭбааны ахархәара рымоуп ахаҳә чымазарақәа рыхәшәтәраҿы. Иара убасгьы рхы иадырхәоит еиуеиԥшым ацәачымазарақәа рыхәшәтәраан. Аҵла ҭырас кыр шықәсала изызҳауа аҭырасқәа ргәыԥ иаҵанакуа ҵиаахәуп. Адацбӷьы 10-15 сантиметр рҟынӡа аура амоуп. Абӷьы махәқәа аууп. Абӷьқәа рыҩганкгьы абжеиҳараӡа иҭаԥыҟҟа-ҭыԥҟҟаны иҟоуп. Ари аҵиаа егьырҭ аҭырас хәқәа зегь реиԥш ашәҭқәа рҿалаӡом. Излаҿио ажәлассақәа асоурызқәа ҳәа ирышьҭоуп. Урҭ абӷьқәа рыҵаҟа иаанахәоит. Ианыҟалалак, арҭ ажәлассақәа ахьынкаԥсаз ирхылҿиаауеит аҵла ҭырас хәыҷқәа. Адунеи аҿы аҵла ҭырас злоу агәыԥ еиҳараӡак иуԥылоит атәыла ԥхаррақәа, атропикқәа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥқәа рҿы. Уи агәыԥ еиднакылоит 75 ҵиаахкы. Урҭ рахьтә Аԥсны иазҳауеит ҩ-ҵиаахкык. Иуԥылоит абнарақәа рҿы, ашыцлымшә иаганы иҟоу аҵлақәа ршьапқәа рҿеиԥш, ацаҟьарақәа рҿгьы. Аҵла ҭырас адацқәа аазыжәпоуп, аԥсуа жәлар аҷаҷи анкьапышти рчымазарақәа рыхәышәтәраҿы рхы иадырхәеит. Аԥсабара даҽакуп ари адгьыл қьиаҿы, нас аӷа цәгьа уи азоуп иҟаларц инапаҿы. Ҳадыс-ҳақәла иҽеибыҭа, аха ҳашьцәа гәымшәақәа ихыԥшыло аԥсра лакҭа, иақәдмырхеи ҳа ҳаԥсынра. Нас шьҭа уажәла иусҳәала, сара сыԥсадгьыл, сыԥсынра, урбжьдарала иргәырӷьала ҳақәа. Уа уразҟы зынапы иану, аҿар уцәхьаҵуам ҳа ҳАԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. Абиԥара еимадоуп, даҽакала изыҟалом. Уҭоурыхгьы зегь акоуп, ҳа иахашҭран ҳаҟаӡам. Уара уҷкәынцәа рыԥсы, уара укәа иҭаԥсоу, иҟамлааит шьҭа абра уаҳа ахаан еибашьра. Нас шьҭа уажәла иусҳәала, сара сыԥсадгьыл, сыԥсынра, урбжьдарала иргәырӷьала ҳақәа. Уразҟы зынапы иану, аҿар уцәхьаҵуам ҳа ҳАԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. адунеи аҿы зегьы еицырдыруа ашьапылампыл астадион. Allá con Valdano, Maradona. ¡Gol! ¡Gol! El árbitro y el abanderado se están consultando. And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational! Ашьапылампыл ари спорт хкуп. Ашьапылампыл бзиа избо ауаа рацәаҩуп. Хаҭала сара даара бзиа избоит. Сҩызцәагьы шәрацәаҩуп ус иҟоу. Ауаа бзиа ирбо акомандақәа хьаас ирымоуп. Ашьапылампыл ахәмаррақәа мҩаԥыргоит астадионқәа рҿы. Астадион шьақәгылоуп ашьапылампыл адәи ахәаԥшцәа рҭыԥи рыла. Астадионқәа шәагаала иҟараӡам. Еицырдыруа астадионқәа ыҟоуп Бразилиа, Италиа, Германиа, Испаниа, Англиа. Маракана. Маракана ари даара идуӡӡоу стадионуп. Иара Аладатәи Америка иҟоу атәыла Бразилиа ақалақьқәа руак Рио-де-Жанеиро иҟоуп. Адунеи ачемпионат ԥшьышықәса рахь знык имҩаԥыргоит. Убри аҟынтә аҵак ду амоуп. 1950 шықәсазы адунеитә чемпионат Бразилиа имҩаԥган. Убри ачемпионат азы идыргылеит астадион Маракана. Уи иакуан 181 нызқьҩык. Бразилиа рзы Маракана иҷыдоу ҭыԥуп. Идыру акоуп, урҭ даара бзиа ирбоит ашьапылампыл. Ари астадион аҿы ихәмархьеит даара еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәа: Пеле, Гаринча, Ромарио, Зико, убас егьырҭгьы. Пеле изы ари астадион ҷыдоуп, бзиагьы ибоит. Маракана иара изтәи ампыл амба иҭаиршәит. Уара, сҩыза, ашьапылампыл бзиа убозар, иҟалап иуаҳахьазар Маракана аӡбахә. Маракана астадион адунеи аҿы еицырдыруа аҭыԥқәа ируакуп. Маракана астадион аҿы ампыл асра амаҷқәа рымацара ракәӡам имҩаԥырго. Ари астадион аҿы ирацәан имҩаԥыргоз еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәа рконцертқәа: Фрэнк Синатра, Rolling Stones, Мадонна, убас аӡәырҩы. Сан-Сиро. Ашьапылампыл астадион Сан-Сиро Италиа ақалақь Милан иҟоуп. Ари Италиа зегьы иреиҳау стадионуп. Сан-Сиро 85 нызқьҩык ахәаԥшцәа акуеит. Италиа уи даара бзиа ирбоит. Ари астадион аҿы ихәмаруеит ашьапылампыл аклуб дуқәа ҩба: Милан, Интер. Камп Ноу. Камп Ноу Барселона ашьапылампыл астадион ауп. Барселона Испаниа иҟоу қалақьуп. Камп Ноу испан бызшәала иаанагоит иҿыцу астадион. Уи 100000-ҩык ауаа акуеит. Убри аҟынтә Европа зегьы аҿы зегьы иреиҳау стадионуп. Ашьапылампыл аклуб Барселона иӷәӷәоу командоуп. Барселона ихәмаруан Лионель Месси, Андрес Иниеста, Жерар Пике, убас егьырҭгьы. Лионель Месси иахьатәи аамҭазы зегь реиҳа иӷәӷәоу шьапылампыл асҩыс дыԥхьаӡоуп. Сантиаго Бернабеу, ари Мадрид ашьапылампыл астадион ауп. Мадрид Испаниа ҳнықалақьуп. Ари астадион аҿы ахәмаррақәа мҩаԥнагоит ашьапылампыл аклуб Реал. Сантиаго Бернабеу ашьапылампыл Реал президентс дыҟан. Убри аҟынтә астадион ихьӡ ахырҵеит. Испаниа зегьы иреиҳауп Камп Ноу астадион. Астадион аҿы иҟоуп иҷыдоу ауада. Уи ауадаҿы иҿахуп Реал аҳамҭақәа зегьы. Уембли. Ашьапылампыл Англиа 19-тәи ашәышықәсазы иҟалеит. Убри азы Англиаа ҷыдала ашьапылампыл бзиа ирбоит. Дара рзы ашьапылампыл ахәмарра аҵкыс еиҳауп. Ашьапылампыл Англиаа рзы милаҭтә гәадуроуп. Ашьапылампыл астадион Уембли Лондон иҟоуп. Лондон Англиа иаҳҭнықалақьуп. Астадион Уембли 90 000-ҩык акуеит. Ари астадион аҿы имҩаԥган еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рконцертқәа. 1986 шықәсазы илегендахаз арок-гәыԥ Queen аконцерт мҩаԥган астадион Уембли аҟны. абри иоуп. Шәахәаԥшла ҳдырраҭара «Ақәыԥшра». Шәара шәзы аус ҳуит Саломеиа Қаџьаиаԥҳа, иара убас сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!